Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hi, welcome to Sincerely Carolina. Happy Monday. I hope you had a nice weekend. My name's Carolina and I am your host. Today we'll be talking about sexual and reproductive health because September, turns out, is also Sexual Health Awareness Month, and there's like a specific day as well. I don't know if I already knew this or not, but I noticed that this year, this month, has been a little bit more out there than usual. So, as you know, I like talking about things that matter. So, we're going to talk about that today. Before I continue, I just want to say thank you to Sappy Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. And thank you to my awesome sponsors for making Sincerely Carolina possible. Thank you to Lindy Boutique, ProFrame, Neutrogena, and Tropic LA. I appreciate y'all. All right, so without further ado, we will be talking in Papiamento and some English words, as we do, so everybody understands. Also, we are live on Facebook, so if you have any questions, you can leave a comment and I will read it out loud. All right, so we are switching to Papiamento right now. Hello, ladies. Bon tardi. Hi, bon tardi. Bon tardi. All right, so September ta Sexual and Reproductive Health Awareness Month. Anto boso nan como miembro di Famia Planea. So mi ta wak abo Gislin prome. Gislin, konta nos un tiki di ken bo ta i bo funshon na Famia Planea. Ja, mi nomber ta Gislin. Mi ta parti di staff pa Information, Education y Communication. Ja, ja, pa 4 aña caba. Ooh, fun. Hopi fun. Okay. Fun. It sounds like lots of fun. It is. Tur dia ta algo otro. E dicho di "while you're having fun, bo no ta ripara cu tempo ta pasa" ta apply pa nos. So tur dia ta algo otro, tur dia nos ta siña algo otro y ta echt un nice job. Okay, okay. All right, so tambe nos tin directora di Famia Planea. Hi, Miss Evelyn. Hi. Hopi danki pa opportunity y si mi wak mi ta directora na Famia Planea ya pa 5 aña. Y si mi wak mi ta casa cu dos yiu, teenagers. Fun. Si. Anda laga mi siña hopi cu mi por aplica di biaha na trabou. Nice. No, pero mi wak si mi a studia na Hulanda, m'a hasi completamente algo diferente, den combinacion si cu social work and development, pero m'a hasi business, m'a studia economia y ja, y despues m'a, ja, sigui den business y p'esey eigenlijk mi ta na cabes di Famia Planea. 5 aña pasa cu nan ta kier un switch, nan ta kier un cambio den approach y ja, el a tuma mucho tempo, pero mi ta kere mane Gislin ta bisa nos tin e perfect team. Despues di casi 10 aña y awor cu nos por echt cuminsa wak e fruto di e trabou. Y si, e team ta chikito, e team ta hopi dinamico y hoben, super proactivo y mi ta kere hopi bon capacita. Pues ora bo un team chikito, bo mester ta multifacetico. Ta kere esey ta algo hopi importante den un organisacion asina chikito. Pero esey ta un tiki di mi di Famia Planea. Nice, awesome. Y indeed, mi tambe tin cu bisa si mi just walk back ora cu ami tabata un teenager pa awo, gewoon e exposure di Famia Planea ta hopi mas y e camindanan cu e ta tambe den su exposure, mi ta haya ta hopi mas efficient y effective eigenlijk pa e goal. Den varios ocasion mi mes yega reach out pa lezing y e response semper ta super positive. Nos ta make it work, si schedule ta work. Bos ta haci lezingnan tambe interactivo, diferente forma. Bos ta tin wega un tempo, por ehempel, mi no sa si bos tini ainda, pero esey ta super nice y apart, cause e ta topics cu por ta fastioso, so it's interesting to have different ways of, yeah, haci'e interactive, right? So thank you for that. Alright, so laga mi cuminsa puntra, kico eigenlijk e doel di Sexual and Reproductive Health Awareness Month ta? M'a wak cu tur aña nan ta purba di trece temas, so mi no sa si un di boso por conta mi un tiki di kico eigenlijk e meta di esaki ta, anto e tema di aña aki. Bon, e meta di e luna ta pa concientisa about e uso di un anticonceptivo. So, hopi hende ta wak e manera un tabu ainda of, "Oh my God, nan ta bay sa cu mi ta teniendo relacion," pero no. E ta echt pa bo ta aware cu tin productonan info pa bo cuida bo mes, pa proteha bo mes. So, awor cu nos den e generacion cu ta plania hopi. Dus pa bo sa cu tin maneranan pa hasi esaki, pa bo ta mas consciente y pa sa tambe pakico ta importante pa bo hasi uso di un anticonceptivo. Manera Your Life mes ta bisa, e idea ta pa e embarasonan ta desea. Dus pa no ta un surprise, pa no ta un bisa manera un bad timing ban pone asina, pero si pa e ta planea y desea. Ok. M'a wak e tema di aña aki, si mi no ta, correct me if I'm wrong, ta pleasure every day. M'a e topic of e si, e tema di aña aki very interesting because loke cu bo a menciona, idea di planning, pero also being aware. Mi ta kere for a very long time y culturally nos attach sexual health in general of sexual activity na algo manera tabu or shame y no algo cu por haci di un forma gezond, di un forma cu bo tin consent, anto cu por ta safe in different ways. Dus m'a haya e tema aki very interesting because it's very in your face, pero mi ta kere e ta kibra e barrier e caba di con bo even start a conversation around that. Bo ta directora pa 5 aña, so mi ta sigur cu bo por tin un idea di con e trayectoria aki ta, manera bo a menciona, e frutonan ta tuma tempo, vooral den organisacionnan asina. So, si bo pensa back por ta ora cu bo a cuminsa, manera bo a menciona, ta algo nobo, pa bo, bin cu un different background, un different perspective, y bo unda nos ta awor aki cu e tema aki. How do you feel people in general to perceive it? Si, mi ta pensa cu ja, di comienso Famia Planea a bin eigenlijk cu e movement nos a sluit aan na International Planned Parenthood na aña 1970 e ta hopi pa accessibility di contraceptive. Na bes ta tin lago e tempo e dus oké, e parti e a pasa cu nos a introduci e metodo na anticonceptivo. Despues di aña 90, el a bin hopi about education, cu esey ta e best way pa bo influence bo community y pa bo inform bo community. It's not only about bo sa e birth control. E ta mas deep cu esey. E sexual health ta hopi amplio. Dus awor nos tambe a convert hunto cu International Planned Parenthood, nos bay hopi mas den education. Pero atrobe un organisacion hopi chikito, pa bo tin influencia nan mas grandi, e ta tuma tempo. Vooral si bo ta traha den un area cu ta pure prevention. Na Aruba bo ta scucha e palabra e berdad, prevencion, prevencion, prevencion. Un cos ta papia, un cos ta ora bo ta bib'e, e ta full diferente. E no ta e most popular, con ta bisa, e area pa bo ta. popular e no ta en den ningun sentido. Dus pa ku fondo, pa ku support, sea ta kinan, sea ta den community, sea ta den gobierno, e no ta bai bira nunca e mes congeniality pasobra e ni mes popular, pasobra un hende no por hasi nada ku prevention. It takes a while. Un hende no tin pasenshi. Hende kier low hanging fruits di biaha. Si, manera ku Gislaine ta bisa bara plan, pero tur hende ta biba un hectic lifestyle i mi ta kere tur hende kier wak un impact di biaha. Nan no tin tempo pa warda i mi ta kere esei ta e parti mas dificil di nos. Nos tin algun aña caba ta trahando pele, a troba un team chikito, pero awor bo wak, ok, e frutanan ta cuminsa bini, despues di hopi aña cu nos ta investing. Hopi riba nos mes, hopi trahando riba area nan, riba area nan internacional, proyecto nan internacional, pa asina nos por logra riba nos mes, pasobra nos a wak ku e ta dificil pa bo haya support. Mi ta kere una bes bo ta basta leu caba, e support ta bin vanzelf. I hopi hende ta ora cuminsa identify na mes ku bo. Pero atrobe mi ta kere e parti mas dificil, mi ta pensando pa e organisacion, mi ta spera ku e ta tras di lomba. Dus awor aki nos ta echt caminda ta habri, hopi caminda ta habri pa bo, skol, sector priva, mayornan, mentalidad di mayoria hende ta hopi open, nan ta mas open pa acepta sexuality den general. I mi ta kere esei ta un parti segun ku añanan a pasa, pero mi ta kere nos tambe cuminsa prepara nos mes i prepara indirectamente e comunidad, e skolnan, zodat ku nos ta mas activo pa paso nos ta wak ku nos ta haya un return back di nan i esei ta mas tanto e skolnan vooral. E importancia pa bo tin un stempel ei den e skolnan, although bo no ta den e curriculum na skol, pero bo por bisa indirectamente, esei semper nos a bisa afo. Indirectamente nos ta den e curriculum, pasobra nos ta na mayoria skol, nos ta acapara entre un 70 pa 80% di skolnan hunto, primario i secundario, ainda nos tin una vocacional, nos ta traha ku universidad, nos ta traha ku IPA, nos ta traha ku Ku diferente skolnan priva, dus mi por bisa ja, speciale onderwijs tambe. Speciale onderwijs ta un parti tambe hopi esencial. Dus mi por bisa ku nos ta making it, even though ku e no ta vastgelegd den nos curriculum. Dus di e banda ei nos ta hopi contento, pues ora bo ta wak ku skolnan ta wak e importancia pa ku esei. I mi ta bisa ta dificil pa bo yega i hasi un cambio na un adulto. Awor nos ta papia di cuanto aña cada hende tin, pero mi ta kere e percepcion tambe di con manera pa bisa con bo a lanta i con bo ta decidi pa tuma cierto hasi cierto decisionnan, manera ku Gislaine a bisa, planea bo cosnan ta moeilijk pa un outsider just yega i bisa bo: "Tende, bo sa kiko, laga mi lees bo de les voor, asina, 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 bo tin ku hasi, asina, asina, bo tin ku yuda bo yunan, asina, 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 bo tin ku yuda bo mes." E no ta asina easy pa bo tin un influence riba un persona mas grandi. Dus p'esei ora nos a concentra caba den añanan 90, ok, ban focus riba e mucha i riba e hoben. Na dado momento nan ta bai crece i e ora tiki tiki e perception ei ta bai cambia. Mi ta kere nos ta ongeveer einan. Nos ta ongeveer einan unda ku nos ta haya hopi mayor, ta bin pa nan yu, pa nan mes, hopi open i mi ta kere esei ta influencia tambe ku bo tin di e un grupo ei docentenan tambe ku nan ta hopi mas open. Antes bo mes tin ku bai, ainda ta bai asina, bo sa, via directie, directie, ainda tin ku bai na stichtingnan ku ta encabeza of ta DPS, ku ta encabeza e skolnan, dus echt maar un top bottom approach. Pero mi ta kere una bes bo ta den e skolnan, nan sa kaba ki bo ta provee, nan ta yama hopi direct i bisa: "Bo sa kiko, tal i tal kos. Nos kier un repeticion di aña anterior." Tin ora bo ta haya otro skolnan: "Nos kier loke skol B a haya, esei nos kier." Dus bo sa, e mond tot mond reclame tambe ta hopi importante, pero mi ta kere impacto, no? Ku kada skol ta sinti e impacto no solamente pa ku e resultado di alumnonan, pero mi ta kere pa ku e alumnonan mes, pa ku e muchanan desaroyo personal, bo sa, kon bo ta aporta na esei. Pa nan por make it in life, pa nan por wanta un tiki mas, pa nan por ta un tiki, nan tin e tools nan necesario pa nan por yega un tiki mas leu den nan bida. Con esencial y importante esey ta pa nan ta well informed. Dus Sigur esey cu si. Mi ta scucha locual bo ta bisa y, I mean, e ta manera bo ta menciona, e ta un bewust change na añanan 90 cu bo a haci pa cuminsa focus riba e younger generation, por ehempel. Anto, zekermente cu e lo a tuma tempo pa e crece y yega na to the point cu nan ta teachers nan awor aki, nan ta mayor nan awor aki, anto con esey ta reflect den con nan ta bay om cu e conversacion. I mean, y esey no ta kita cu Aruba ta keda un pais, for most part religious, in the sense cu gran parti ta catholic, por ehempel, of un gran parti ta den some form of Christian religion, unda cu ainda bo tin e debate whether contraceptives ta okay or not. Si nos wak rond di mundo, ta mane parti di mundo ta taking five steps forward while otro parti di mundo ta take 10 steps backwards. Anto unda cu bo wak push and pull di na beneficio di e community as a whole versus yeah, interest di un group. Cu manera bo a menciona, right? Ainda ta keda e question di bo por drenta scol si of no. Y mi ta kere cu na un pais manera Aruba, aunke cu nos si, mi tin cu bisa si, nos parents in general, mas y mas birando mas mondig. Na momento cu nan ta scucha cu nan scol no a allow certain things, nan ta vocal about it, paso nan sa e beneficio, right? Hopi di nan ta di cohort cu si a haya wak benefit, pero con bo ta deal cu esaki ainda? So, e aña aki, nos a chat un tiki na cuminsamento, prome cu nos a bay live, bo a haci un campaign cu haya, of bo campaign cu bo ta bezig cu ne, ta hopi nice y interesting, paso bo ta interacting riba un public platform cu hende. Anto, por ehempel, un di e preguntanan cu m'a menciona cu m'a haya hopi leuk cu bo a post riba bo Facebook, ta ki type of contraceptive bo ta usa y amount of people cu ta comfortable enough pa gewoon share ki tipo di pil nan ta usa, of si nan ta usa IUDs, of whatever, pero nan ta sinti comfortabel suficiente pa por hasi esey. Con bo ta sinti cu e approaches nan aki ta bayendo? Un par di aña pasa, cu ta e ultimo aña di carnaval por ta, net esun prome, bo tin esun di "Ami ta dicidi". Very strong message. I loved it. Awor mi sobrina haya mane e pop sockets nan cu ta bisa "Ami ta dicidi", anto ami mane ami kier un cos. Pasobra m'a sinti ta the strongest message to mane to this point cu mi por a relate na dje como hende muhe na prome lugar, pero tambe cu un persona cu mi ta sinti mi ta comfortabel den mi sapatonan pa sinti cu mane but comfortable cu sexuality, but comfortable cu mane this is supposed to be a healthy and positive thing to talk about until the way it was brought forward. Pero mi por imagina cu that also brings backlash. So mi pregunta con esey ta bay, anto kico ta boso approach to this in general? Okay. Mi ta kere, whatever we do, semper lo tin un critica. Nos no ta wak como critica, pero nos ta wak manera, ok, di con, por ehempel, e persona aki ta comment cierto cos. Awor nos ta sinta analisa por ta e ta bin di e parti di religion, cu ta algo cu nos no por keda discuti henter anochi about it. Anto, nos ta wak mas como, ok, con nos ta bay bira esey, con nos ta bay pak aan e doelgroep cu nos ta traha cu ne. Nos tin par di aña caba cu nos a bay mas den e digitalisacion. Paso, por ehempel, na scol, nos ta wak un klas di 30 hoben, tur 30 tin un telefon. Hopi di nan ta mas riba TikTok, Instagram, Facebook, cu bijvoorbeeld lesando un boekje of cu nan a lesa un krant. Dus e manera ey nos ta un TikTok mas cerca di nan tambe. Y e idea pa trece e topico dilanti ta pa nos wak e ta algo normal. E ta algo cu e ta open pa papia di dje. Sexualidad ta algo cu nos ta cuminsa cu for di 0 aña caba. E no ta un cos cu ta na 16 aña ta develop. No, e ta algo for di crecemento caba. Y p'esey nos tin par di kleuterscholen tambe cu eigenlijk nos ta duna charla. Mas ku klaro, a base di edat nos ta duna sierto informashonnan. Dus e ta importante pa nan wak ku ey, e ta algu masha normal pa papia di dje. E no mester ta algu un tabú. I p'esei tambe e approach di konta nos un tiki mas di kiko abo ta usa. Dikon bo ta usa esei? Pakiko òf pakiko bo no ta usa esei? I manera bo mes a menshoná, e nos ta tene riba Facebook, nos ta tene riba Instagram tambe. Instagram ta ta un tiki mas e DM, ku bo ta ègt wak e reakshon di, no, ami no ta usa esei paso nan a bisa mi ku por ta mi ta mi ta yena. Anto eri nan ta haña e informashon korekto about it, paso atrobe hopi hende ta pensa ku dor ku 20 aña pasá e ta ta asina, ainda e ta asina ei. Terwijl ku esei tambe ta un parti di nos di bo sa pa mustra ku no ta pasó por ehèmpel 20 aña pasá e ta ta asina, esei ke men ku ainda e ta asina ei. I e ta where you get your information from as well, Yes. right? Aruba keto bai ta un very collective culture. Nos ta buska informashon serka nos hendenan promé ku nos ta bai out of our circle. Anto, kiko nos a determine even our circle? I mi ta mention esaki, I swear, mi ta keda mention it, mi ta kere kada pasa un episode, but the amount of questions I see riba platforms on Facebook that should not be there, ku ta suppose ta ask un professional in that area, pero e ta mustra ku for some reason nos ta konfia nos peers hopi mas lihé ku profeshonalnan. Anto e ta un very cultural thing, right? Dus manera bo a menshoná, si un hende ta tin un ervaring ku un contraceptive i nan nunka no yegi tende otro, then ya te nan e ta keda tambe, anto te nan e conversation. I e ta algu ku nos ta maka mei sigur tur dia, ku por ehèmpel nos ta haña un hóbennan serka nos di manera no mi no ke bebe pildo pasobra por ehèmpel mi mayor tal tal kos òf manera mi amiga tal tal kos. Anto nos ta manera okey pero por ehèmpel un pil bo tin ku kòrda bebe tur dia na e men orario. Si bo no bebe na e men orario e no ta bai ta efektivo. An mester bebe tur dia na e men orario? Si. Òf un inyekshon di kada 30 dia. E ta kada 30 dia. Ah, mi no mester wara mi menstruashon kuminsá? No, pasobra si bo ta onregelmatig, e ori e no ta bai funshoná. Ah, no, mane esei mi no ta sa. Dus e tipo di kona ei ta kona ku nos ta mak mei i nos ta mane, aha, wak, nos tin ku ègt haña e informashon korekto pa bo ta sigur di kiko bo ta hasiendo tambe. I kon bo ta hiba e conversation, no? So, esei ta algu ku ami personal siña ora ku mi a bai studia afó. Mi ta bin echt di un household, mi ta kere mi viewers nan sa by now, mi parents nan ta super open, dus there are so many conversations that we have had, pero e no ta djis we talked about it i ya, pero ki mi ta bai puntra anto, manera bo a mention, right, what works for you, anto how it's gonna work for you. Mi ta kòrda ku mi a bai studia, anto ora mi ta ta na Merka, anto ta tin un really nice insurance. By the way, si tin students nan di Merka skuchando, insurance ku nos ta haña ku ta wòrdu mará na nos kontrakt di Aruba, ta hopi great. Lese anto wak ku tur ta included. Point is, women's health services ta included, anto of course mi bai check kiko tur ta included, anto I'm gonna max that out pasobra, I mean, why not? So mi a bai un women's center, anto unda ku nan ta fully focused riba whatever you may need, anything from un OBGYN to nutritionist specific ku ta bai wak bo hormone levels and what works for you and doesn't. Anto, mi ta kere esei ta promé biaha ku un registered nurse a sinta ku mi i puntra mi echt un manera un uitgebreid preguntanan ku mi ta manera kontra esaki no ta kosnan ku mi ta kere ma echt pensa enough about pa make un real educated decision. Anto, ja, na Aruba atrobe dor ku mi ta tin un very open relationship ku mi parents, ku mi huisarts, e djis bai mi huisarts, anto, ah si, okay, bon, esei ta bon, anto that's it. Nos no a papia verder. Nan ta druk, mi ta full komprondé esei, pero mi no a sinti manera, ah, por ta mi ta tin mester bai sinta ku un konsulent, por ehèmpel, ku lo por ta puntra mi e preguntanan ei. Pero mi awor puntra un dje promé kosnan ta kon mi ta ku taking pills at every time. It's like I absolutely hate it. I'm horrible. Mi no ta kòrda nada, mi mester un reminder na mi telefon, mi mester un double reminder, pasobra mi ta gewoon lubidá. Anto eri mi awor siña ku tin diferente methods, anto I was like, wow! Life changing, mi haña sa di manera NuvaRing, I swear, promé kos mi hasi ta puntra mi friends, han ta sa di manera NuvaRing, right? Anto el a wòrdu kombersá, anto mi ta manera, koncha, mi ta wonder kon hopi otro hende. Por ta ta usando algo cu eigenlijk nan no ta fully comfortable with, djis pasobra por ta no cu nan no tin un safe space, pero nan no sa con pa puntra of con pa have those conversations. Dus door e tipo di conversacionnan cu bo ta habriendo awor aki, mi ta I love reading comments. Mi ta echt un hende nee, cu ta click riba un interesting topics. Si tin changes cuatro comments, mi ta, "Ah, fun." Anto mi ta bay lesa. So mi ta echt heel leuk pa wak uno hende ta durf y mane skibi meaningful stuff cu hende por ta mane, "Oh, that makes sense," or doesn't make sense. Pero, I mean, jammer cu ta tuma full un campaign in the sense cu pa e cosnan aki wordo papia, but at the same time, mane, thank goodness we're having it. E un real thin line, si. Pasobra nos tin nos pashentnan cu nos ta trata full di confidencialidad. Dus esey ta e thin line cu nos tin cu wanta nos mes na dje. Dus ora nos trece cierto topics na manera pa bisa, indeed nos ta haya esey myths, misperceptions every day, the entire day bo ta haya esey. Sea ta via social media, sea ta persoonlijk, sea ta telefonisch, bo ta haya esey. Esey ta e consulta un tiki mas dificil, un tiki mas largo. Pasobra ora cu bo tin un misperception den bo cabes, ta dificil ora bo sa cu abo na otro banda con bo ta bay pak aan e situatie, bo sa ki tipo pashent bo tin bo dilanti, cuanto aña tin, e ta active hopi tempo, no, kico tur el a usa caba of no, e tin un pareha of mas, e tin, mane bo ta bisa un lista di pregunta pa bo por hasi, pa bo por sa con bo ta bay pak aan e situacion. Pa bo por hasi un impact pa e persona y tambe, no? Y mi tin hopi importante. E no drenta sali cu un pensamento. Yes, pero mi tin hopi importante pa hende sa cu bo ta hasi esaki, right? So mi ta sinti cu hopi hende no sa. Besides, I mean, bo nan ta pensa, "Ah, nan ta bay scohe duna lezing," pero bo tin full process aki y mi no ta kere hende comprende con largo manera bo ta menciona e tipo di conversacion aki por ta. Bo sa, pensando cu nos tin alrededor di just 3 mil cliente plus, caba mi ta pensa. Nice. Si kier hopi hende sa si. Tin ora nos ta haya cierto comments nan. Atrobe nos tin cu wanta e parti confidencialidad. For sure. Nos sa. Tin ora di ki invalshoek kiko ta bin. Manera bo a bisa, nos ta tuma otro tipo di houding si e ta bini bijvoorbeeld di area di religion, un ehempel. Atrobe nos tin respet pa tur religion. Sigur cu si. E realidad di nos trabou ta full diferente. Loke nos ta wak tur dia, loke nos ta scucha tur dia, loke nos ta biba na scol, cu scol tur dia, loke nos ta maak mee cu parents, e influencia di social media cu nos ta wak, e preguntanan daily cu nos ta haya, hopi biaha after hours, marduga, ta pone pakico nos ta reacciona asina ey. Because at some point bo conoce bo community, bo sa kico ta biba eyfo, bo sa kico ta preocupacion, bo sa kico eigenlijk nan mester. Dus nos ta respeta tur hende kico ta nan opinion riba cierto area nan, pero si bo por imagina bo, Carolina, si bo ta mainta full mane 24/7 loke ta bin riba bo, cu ta e informacion cu nan kier, ta e products nan cu nan ta in need of it, information, e basic information nan tin ora information a hopi mas detailed, ta unda cu ta e direction cu nan ta track bo. Dus una vez bo wak cierto cosnan, ta paso nos ta sinti, nos ta wak y nos sa kiko eigenlijk ta e sed y e hamber cu ta biba den nos comunidad den diferente age groups. So nos ta purba di Say ma bisa bo e thin line, nos ta purba di spreek nan aan e momento ey den un social media campaign, den un pregunta, den un story, den un post, pa nos wak bo sa kiko otro hende mas ta opina den challenges nan cu nos por ta bibando e momento ey of den caso nan por ta un tiki mas pisa cu otro cu nos ta confronting como organization. Dus hopi bia e cuestion di mane no, cu boso ta hasi kiko, cu boso ta cuando, besa e loke Gislena bisa. Nos ta wanta un rato y bisa boso kiko, ora boso di berdad kiko tin eyfonan. I ku tin ora pensá, ami hopi bia mi ta bisa persoonlijk mes, mi no ta eens ku SRHR ta tabu, sexual and reproductive health and rights. Mi no ta sinti ku e ta tabu, mas bo sa dikon? Paso e generashon ku nos ta bezig ta cater, pa nan sigur e no ta un tabu mas. Nan tin pregunta, nan tin nesesidat, nan tin hasta demanda riba produktonan ku nan ta deseá pa nos tin pa nan por usa. So it's like un, kon ta bisa, it's un trust relationship ku nos tin, ku ah, okay, manera nos ta cater bo mihó ku por, pero please give us some feedback. Of course. So that we can work better, so that we can improve loke nos ta hasiendo. Sea ta den workshop, sea ta den counseling, sea ta e media nan ku nos ta usa pa por yega na bo. Ta p'esei nos tin online shopping, ta p'esei nos tin delivery service. Maar wak online shop. Si, awendia ta 2020. Nos no por warda pa tur hende den un hectic lifestyle yega serka nos i keda invest plaka den diferente project ku plaka ku nos no tin, pa wak kon importante ta pa abo yega serka nos. E ta importante pa nos move, pa nos yega serka bo. Paso at the end of the day, abo mester di nos, paso sexuality ta algo manera Gislina bisa, tur hende tin te maken kuné di ora nan nase, te ora nan sera nan wowo. Dus basically that's it. So nos ke just yuda bo improve bo sexual and reproductive health. I love it! Echt, mi ta haña asina leuk ora ku mi por skucha, manera e compassionate, but obviously about Famia Planea, the job that you do, pero ku mi por sinti komo ami ta echt un citizens nee, ku tin un survey, anto mi ta yen'é, anto mi ta duna feedback, si tin un feedback formulier, mi ta hasié, anto mi ta genuinely appreciate pa skucha ku it means so much to the organization i no ku e ta manera un organizational checkbox ku manera ah, nos ta do surveys of ah, nos ta, pero e ta genuinely shape kon bo ta traha i mi ta kere ku awor tambe mas hende mester komprondé esei tambe ku this is catered to you by the information you give us. I mi ta kere esei ta hasi bo komo organisashon hopi mas strong tambe when you get out there ku nos ta just kohe un campaign copy paste di Hulanda, di Merka, di wherever, because it sounded nice, pero this is it i ku boso ta track it. I love it. Echt, mi ta echt komo statistician i un hende ku ta absolutely love mane research and data, mi ta hopi leuk pa wak in action na Aruba. Echt. E ta algo anos tambe ta constant nos ta develop e info nan ku nos ta duna, e manera ku nos ta trese dilanti. Paso si bo keda hasi e mesun kosnan ku, por ehèmpel, awor si 10 aña pasá, bo no ta bai haña atenshon di e persona ku bo ke reach, e informashon ku bo ta dunando ta bai pèrdí. Dus esei ta algo ku mi ta love super hopi di Famia Planea, ku nos ta sinta brainstorm, ei, ban hasi esaki, ban hasi esei, ki bo ta pensa di tal tal kos? Ah, ban pa ke ana asina, pa asina nos duna e informashon i pa nan komprondé kiko nos ta bisando, kiko nos ke reach i e feedback ku nos ta haña hopi biaha, por ehèmpel, di un skol, ora nos a kaba di presentá un workshop, manera, no, otro aña mi ke boso. Por ehèmpel, un schooljaar ta kaba ougùstùs, skol ta sera, por ehèmpel, un 7 di yüli, ya 8 di yüli, nan ta message di biaha, ok, skol ta habri tal tal dia, please book nos. Nos tin skolnan ku tin gewoon, asina ku skol habri, nan manda nos full un lista di e dianan ku nan ke pa nos ta na skol, pa asina duna presentashon, duna un workshop, paso nan ke pa informashon yega. Si, i mi ta kere tambe ku dor di mas ku mei, mas i mas biaha, por ehèmpel, si bo tin un maestra ku tin par di aña kaba ku e ta besta mas ku mi, hopi biaha nan ta wak tambe e e product, e result di esei. I mean, parents, hopi biaha tin te maken ku un of dos yu na kas, maybe three or four, but tin un bigger family, pero teachers, por ehèmpel, ta mak mi mas ku 25 mucha, anto hopi biaha nan por wak impact di kos, nan un tiki mas lihé ku families do. Pasobra nan por compare tambe e immediate reaction. By the time ku mucha nan a skol a kaba i yega kas, ya nan a process it, i process it again, nan a process it ku nan peers, nan a process it in classroom. Pero e first reaction e, I mean, so ami ta un firm believer ku teachers nan hopi biaha ta un really good place to to go to si bo kier sa kico ta going on den certain age group y con pa bay om cu e situacion. Dus mi ta haya hopi leuk pa scucha cu uno, nan ta keda pidi boso y dos, cu nan ta also duna feedback. Mane, "I really like this. Maybe next time let's not do that." Y tur klas ta diferente, no? Mi ta kere boso ta maak esey mee tambe. Si, tur klas ta diferente. Nos ta haya hopi info di e hobennan tambe cu nos ta duna duna lezing. Y tin cierto conan cu durante e charla e hobennan mes ta conta cu e docente por ta no ta sa di e hoben. Dus ori e ta echt un win-win situation, ban pone asina, cu e docente ta wak mane, ok, e hoben aki, y depende di nan reaccion tambe nos sa haya cu nan ta pidi pa un personal one-on-one counseling tambe. Nice, okay. Si, tambe hopi locual cu a bin ta develop awor aki, locual cu mi a menciona awor, ta hopi cu nos ta tin workshops nan los. Awor aki nos por wak hopi scol nan, ya un dos aña caba bo bisa net despues di COVID, tiki durante COVID hasta, cu tin scol nan cu ta kier un jaarprogramma. Dus nos a develop un jaarprogramma un par di aña atras hunto cu IPA, hunto cu Rutgers di Hulanda, pasobra cu nos ta afilia na International Planned Parenthood Federation, y nan tin 170 pais ta afilia na dje. Dus nos ta un member, y pa bo ta un member, bo mester tin bo cosnan op peil, pasobra bo ta wordo eigenlijk midi tur aña, bo tin cu manda tur bo documento na ta eigenlijk un performance based funding tambe cu bo ta eigenlijk pidiendo tur aña. Dus esey tambe locual Ghislaine ta bisa, esey basicamente ta haciele cu there's no room for error. Dus e tiki ku bo ta haya, bo tin ku mustra di biaha unda bo a invest, bo tin ku invest miho ku ta posibel y e outcome mes ta miho ku ta posibel di e tiki ku bo a invest. So nan ta echt traha mane bo ta bisa, hopi a base riba midi, pesey researches nan ta hopi importante pa bo traha research based, pasobra esey ta duna bo hopi mas houvast ora bo tin ku traha performance based pa ku funding. Y esey mi ta kere ta unda cu tiki tiki tambe nos a logra posiciona nos mes den e region, no solamente di Caribe, pero tambe Latinoamerica, cu IPPF, y esey ta pone cu tambe nos ta haya chances nan internacionalmente pa join workshops nan, pa ta panelista nan. Mi ta corda aña pasa nos ta un panelista den un social enterprise workshop worldwide cu ta tin cu Sri Lanka a host, pa asina nos por mustra con actually nos ta bay om cu e parti di un business approach pa cu NGO, con nos a hasi e switch einan y kico ta e return pa nos y con nos ta bezig ta invest e return einan den nos community. Dus mi ta kere e ta bay un tiki mas deep como organisacion tambe pa bo ta mas stable, pa bo tin un percentage di sustainability, di bo own sustainability tambe, paso ban ta honest, nos ta den 2022, nos sa den kico nos a caba di pasa, nos sa cu fondo nan cada biaha ta bira limita, dus e miho manera cu bo por ta un tiki mas stable como un NGO, mi ta kere abo tin cu busca e opportunities nan efo, y mi ta kere e tin cu sali tambe den e manera con abo ta provee bo products y bo services nan. Locual cu Ghislaine ta bisa, nos tin diferente products nan cu nos ta brinda, berdad, e CSE, cu ta e Comprehensive Sexuality Education, ta uno hopi importante, hunto cu e service provision, e hunto cu e products provision, pero nos digital services nan tambe manera e online store, e delivery ta servicio nan cu a pone nos eigenlijk marca un stempel den e area cu nos ta biba. Berdad Aruba ta chikito, but den nos a cambia e formato y nos a save poco placa y nan di ta na un lugar y nos ta purba di ta mobilisa unda cu nos mester mobilisa na lugar di ta den dos, tres diferente lugar. Sobre na otro banda bo no tin trahador, tur school ta pidi bo eigenlijk simultaneamente, which is a good thing. Yes. Pero Carolina ku kuater trahadó i kuater ni ami ta den dje. Oh, E no ta wow. asina easy pa bo ta, bo sa, pa bo handle bo digital services 24/7, bo products nan, handle projects nan international on an international level, handle bo researches nan, traha ku otro stakeholders nan, traha ku dokternan di kas, handle bo djes 3000 pashèntnan i ta na e skolnan tambe, kual ta ta it takes a lot. Dus mi ta hopi kontento si ku e team pasobra nan ta go no e extra mile, nan ta mane nan ta nan no ta den e triatlon pero nan ta mane si tur kos nan ta hasi i si nan no tabata asina dedicated mi ta kere ora e organisashon tambe no por no por bo sa sigui krese asina ei den den servisio. Naturalmente bo ta hasi servisionan digital pasobra esei ta duna bo un tiki mas tempo pa bo por traha mas efisiente but still e ta e ta tuma e ta tuma tempo pero danki danki ku tur hende ta aporta i e kolegialidat ainda e team su sfeer i nan sa tambe esei ta algo hopi importante ku mi ta keda hamer riba dje tur hende mester traha huntu i nos mester make komo ta bisa the best out of it. Nos tin ku drenta, nos tin ku have fun ku each other. Si nos no ta having fun, nos no ta bai logra ku komo organisashon. Entonces esei ta e parti mas primordial ku bo ke lanta mainta i bo kier yega trabou i ni kon drained bo ta pasobra bo a haya nan a trek bo di tur banda. Nos ta purba di support each other pa nos kaba e dia hunto ku un big smile den nos kara pa tur hende por bai trankilo nan kas i bin e siguiente dia atrobe ku yen motivashon, ku hopi gana di sigui brinda eigenlijk e mihó ku kada un di nan por brinda. Sigur ku si, i mi ta sinti ku esei ta e energy ku mi ta haña for di boso tambe, ègt, wanneer props, mi no ta sa ku boso kuater so, bij deze awor mi sa ken precies e kuaternan ta, I thought there were more people besides you four, but now I know, dus mi ta haña ku ègt props to you, pasobra, I mean esei ta even duna mi manera Mas un un image di cu si bo echt kier y bo tinele bon hinca den otro bo por y by all means mi no ta bisando cu por ta necessarily e ta ideal mi ta sigur cu si boso lo tabata por expand boso team you would anto you would do more with that as well pero e realidad ta cu tin ora nos tin miedo y nos ta pensa manera bo ta bisa ba ba coy un system ba hinkele den full un otro field anto el a work e tin e durf ey tambe eigenlijk si ta tuma un tiki durf vooral ku bo ta den un area ku ya kaba constant bo mester make sure ku bo ta hañando e support anto gewoon kier y Bo por. So, definitely, mi ta, mi ta, mi ta genuinely spera ku hende ta skucha, anto a pensa manera, wow, nice. Pasobra ami ta gewoon pleasantly surprised. No ku mi a pensa mi no lo ta, pero mi ta extra pleasantly surprised ku information ku mi ta hañando, genuinely. Mi ta sinti mi hopi kontento. For sure, for sure. Na mi wak kuantu minüt nos tin ainda pa mi sa ki many questions mi bo puntra. Okay, we have like Un kwartiertje. Um, pero sa ben hopi, that's nice. Um, so mi ta genuinely curious, um, kiko ta e misconceptions tan ku bos ta mak mee the most? Gisleen mi ta bay puntra bo di mane e perspective di information na momento ku bos ta hiba e fonan i genuinely un djes e beli mi ke tende di hendenan ku ta sponsor por ehempel of e hendenan ku ta yuda fund. I, I am genuinely interested on What that looks like as well. Yo a misconception nos tin asina hopi. Mane I can imagine cuanto hopi. Si. Mane un cu ami ta scucha tur ora ta bijvoorbeeld delivery. Nan ta haci pedido, ta yama ta confirm. Ora di yega mi ta mi ta encarga cu e parti ey mi ta yama mi ta yama mi ta mi ta pafo. Mevrouw den ki auto juffrouw ta? Mi mane, un auto blanco normal. E tin un condom riba djele? Mi mane, no. Ah, oké. No, paso mi, pa mi bisiña no sa. No. Ora nan ta sali, ah, hola, e ta parse e auto di mi mama. No, ama ègt kere juffrouw ku ta tin mane un condom riba dje of mane, no, no, no. Ku tin mane super giant skibi riba dje, bringing contraceptives to you. Si, si. Of nos tin di e parti di uso di anticonceptivo mes, cu por ehempel si us'ele pa tanto tempo despues cu nan stop nan no por haya yu mas. Nos tin e parti di no pasobra e no a bay bon cu por ehempel mi mama, ora mi sa caba cu e no ta bay bon cu mi, p'esey tambe nos tin hopi bon relationship cu e dokternan di cas. Hopi biaha asina cu nan cuminsa cu no pero nos ta bo sa miho bo papia cu bo dokter di cas pa bo ta sigur. Nos ta haci cierto preguntanan pa nos sa tambe un tiki di e achtergrond di e persona. Asina cu nan bisa por ehempel cu nan tin un alergie, nan tin un andere aandoening. No, sinta cu bo dokter di cas. Papiele i wak kiko ta e mihó pa bo. Pasobra hopi hende ta pensa ku, ah no, esaki ta esun pasobra tal tal hende us'el e ta bai bon ku mi. No, esei no ta asina. Nos ta bisa tur ora, tur kurpa ta otro, tur kurpa ta diferente. Dus, papiele bon ku bo dòkter di kas. Skucha kiko e dòkter ta bisa bo, pasobra esei tambe nos ta haña di, no, mi dòkter a rekomendá mi e inyekshon di tur luna, pero ami ke esun di tres luna. No, pa algo dokter a recomenda bo esey. Dus esey ta conan cu nos ta haña hopi. Tin ora IUD tambe. IUD, si. Tin ora e e e e 3 month injectable. Si, manera e 3 month. Nan ta haña na regla, esey ta bira cancer. Si, por ehempel e inyeccion di cada 3 luna, e Depo Provera, su werking ta cu bo no ta haña bo menstruatie. Pakico? Door di e hormoon cu e tin, bo no ta bay produci eigenlijk e sanger y slijm cu ta eigenlijk nos menstruatie. Nos ta splica esey. Y tin hende cu ta bini despues, no, pero mi no a wak mi menstruacion mas. Esey ke men cu mi ta wantando sushi, cu mi ta bay bira malo. No, e ta e werking di e producto. Of tin hende cu ta pensa, no, e ta pa cada 3 luna, pero si mi inyecta un luna mas trempan, e ta bay ta miho pa mi, so mi ta extra protegi. Juist niet. So bo ta hincando demasiado hormoon den bo curpa, bo ta desbalansa bo hormonanan, anto e por tin efecto riba e menstruacion despues of ariba bo curpa. Dus p'esey ta hopi importante pa nan ta nan scucha di informacion cu eigenlijk nan ta haya. Interesting. Mi ta kere for a very long time contraceptives ta ta mara tambe na mane very intense side effects, right? Pero si nos wak bon, contraceptives ta existi for a very long time now. Pero hopi di e misconceptions tan aki cu por ta di get debunked, of no debunked, pero how medicine works ta, bo ta research, bo tin algo, you make it better, and then you learn from it, you make it better. Dus tin hopi cosnan cu eigenlijk no ta relevante pa awendia mas, pero people are so attached to it. Yes, exactly. P'esey tambe, p'esey e parti di un pil, awor nos ta papia erover, pakiko bo tin cu bebele na e mesun ora tur dia. Si bo wak bon antes, esey no ta algo cu ta mane wordo exigi tur dia, pero pa awor aki letterlijk, pasobra e hormonen cu tin den e un tablet inana, ta asina minimal cu e ta exactly pa proteha bo pa 24 ora. Dus si bo sa si, y tambe si bo bay bebele un dia mainta, un dia anochi, un dia atardi, e siguiente dia anochi trobe, bo curpa no ta bay sinti e ritmo e no ta bay haya cu, bo sa, en bes di bo bay regula bo sistema, bo ta bay tire full fe balance. Dus p'esey e tipico ne paso atrobe, manera pa bisa cu aña tur cos a bin ta verfijn su mes y medicine, I mean, no ta keda atras. Lo cual cu ta birth control tin asina hopi riba mercado, tin asina un variedad. Nos mes ta treciendo e aña aki dos diferente metodonan completamente nobo pa nos, cu nos a bin cune di afo, atrobe nos no por yega, Famia Planea tambe nos no por yega purchase cualkier metodo y trece Aruba pasobra e ta un, como ta bisa, un trend afo. Door cu nos ta afilia na e federacion, e producto mester a pasa den cierto trayectoria pa cu e federacion, nan ta wak tur cos cu ta tin bo mesa, e parti huridico tambe, cu ta tin contra cada producto, prome cu e federation por bisa, ok, mi ta bay pone riba mi list, pa tur e family planning nan worldwide por bay hasi uso di e product. Dus una vez nos tin un product, y esey tambe nos purba di explica Explica. Cliente, una vez nos tin e producto, no ta pasobra a nos di Famia Planea a haya producto nice y nos a haya un bon prijs afo cu nos a trece. E mester a pasa door di cierto standards nan, Ku e ta even available pa nos den nos region pa nos por trese. I pa nos trese un produkto, kada un di nos mester bai pasa den workshops nan di e produkto ei pa splika ku dòkternan di afó, pa splika kiko ta e pros and cons di e produkto, kon bo ta counsel hende pa ku e produkto. Dus e ta full un procedure ku bo tin ku pasa den promé ku nos por risibí e produkto pa nos por pone riba nos menu. Bo a pone asina. I mi ta haña esei hopi importante inderdaad pa hende sa ku e tin su trayectoria. I mean, sa ki ta e kosnan ku ègt, even si bo ta un consumer, you probably, I mean, don't think about it unless nan por ta express un concern, anto esei ta wòrdu spliká, pero mi ta kere ku ta hopi importante pa menshoná ku manera bo ta bisa nan no ta djis koe loko tampoko, nan ta produktonan ku tin nan werking médiko, pues, I mean, pa nan even ta riba merkado i ta approved pa ta riba merkado ta un proseso. E realidat ta ku nos leinan na Aruba ta relativamente streng pa ku esei tambe, pa tur remedi eigenlijk na Aruba. I mean, tin hopi kos ku bo por bai afó i haña ku nos no por haña kinanan. Dus, mi ta kere ta importante tambe pa hende sa ku e chancesnan ku bo ta bai topa un produkto ku no ta up to par ta so minimal, anto e probably no ta den un organisashon ku ta legitimate, right? I mean, esei ta algo mi ta haña ta hopi nice pa hende komprondé tambe ku mi ta sinti ora nos ta balotá un tiki nos health services, anto esaki ta un health service i siendo ku besides tur regulations bos tambe tin boso extra regulations nan, extra body of control, so that's really nice to hear, definitely. I mi ta spera parents tambe ta sinti esei ta un tiki mas comforting. Mi ta kere hopi parents sa si, pasobra nos tin parents nan i tin ora nan parent tambe ta ta miembro serka nos. Ku nos tin un produkto ku ta mane e Microgynon, ta mane forever. Famia Planea ta basa 52 aña i nos tin 52 aña ku e Microgynon einan di e family planning pack. So, bo sa, I mean, consistency is key. Yes, of course. All right. Evelyn, so mi genuinely tin pregunta. Obviously, na momento ku bo ta traha den tipo di kosnan aki, you need to ask for funding. I mi ta genuinely wonder kiko ta e struikelblok mas grandi ku boso tin komo organisashon na momento di esaki i si e ta tied to misconceptions. I mean, mi por djis pensa, right, tin kosnan ku ami komo persona mi ta sinti un affinity mas fásil pa mi donate na djele òf aportá na djele ku otro kosnan. How is that like pa boso? We don't have to name names, just wondering. Maar mi kier pa nos encourage people ku por ta on the fence. Mi kier pa nos encourage. Si, let me rephrase. So pa e business owners nan listening ku por ta on the fence pa getting involved ku Famia Planea. Kiko bo lo kier pa nan sa for sure i no tin miedo di djele ora ku nan ta ban bisa kies pa mara nan nomber di un organisashon, por ehempel, ku un organisashon manera di boso. Ah, mi ta haña that's like a super great thing, right? Pero mi por imaginá ku otro hendenan ta haña un tiki mas eng. Kiko bo por bisa nan? Sí, wa, mi ta kere, manera m'a bisa bo, mi tin 15 aña na Famia Planea i ora m'a drenta mi ta just purba konta, pasobra mi sa bo minutonan ta limitá. Sí, m'a drenta e ta ta full un otro world. I mi ta ta, mi kada bia mi ta splika mi koleganan ku ta un tiki mas nobo, mi ta manera letterlijk ku kualkier proyekto ku ku a yama bin kuné, ta bo mes tin ku hustle buska e plaka ifo, e fondonan ifo, otherwise no tin project. So letterlijk asina e ta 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 i mi ta kòrda m'a drenta den un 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 lugá ku ta ta kompletamente blanko, tur esnan ku ta hopi close di mi semper mi ta konta esaki, m'a drenta den un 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 espasio ku ta ta full blanko yen di poster i mi ta kòrda mi di wow, pa mi kuminsá mi kier at least pa e lugá ta inviting pa e personanan eifo. Dus mi ta kòrda m'a kumpra fèrf. No, no, mi no haya ok pa kumpra fèrf, esei no por, mi sta mará na un project. Anyway, dus e ora mi mes a regel esei i mi ta kòrda ora ku e e toen der tijd e team mi a bisa nan ok ban hasié den weekend i un hende no a show up. So tur hende tin asina miedo. Dus mi ta kòrda e ora mi a yama mi kasá i ami ku ne a end up ta fèrf ful e weekend. Pero e ta difísil, just esei ta un storia chikitu pa bo splika kon difísil e ta pa kambia algo ku hende por ta no ta tur ora ta kere den dje. Dus si bo wak bek awor aki Famia Planea. Nos ta hopi diferente na kiko nos ta profilá. Manera m'a bisa, nos a rebrand na 2019. Na 2018 kaba nos a kuminsá pone den práktika lokual ku nos ta kere aden, ku ta un business approach. Meskos ku bo ta handle un business, bo ta handle un NGO. Bo tin ku bende asina ei pasobra bo tin ku focus riba bo kalidat. I manera bo ta bisa, nos no ta ni yam'é funding mas pasobra, ja, e ta un tiki brutal gezegd, pero mi ta kere sexual and reproductive health and rights no ta echt e thing kinanan na Aruba pa hende por financia, pa por manera pa bisa sponsor. E no ta work. Nos a bin ripara esey. Mi a ripara esey since ku mi wak ki tempo Valero a bai, esey ta nos ultimo sponsor y funding ku nos a haya. Letterlijk e tempo ku nan tata tin Aruba Way Foundation. Y esey ta ta. Dus di e tempo ey mi ta kora m'a bisa bestuur, "Bo sa kiko? Nos tin ku re-strategize." E ta moeilijk pa bo even bate na porta di gobernante, na mi no ta ni bisa gobierno actual, gobernante na over het algemeen, pa lokual ku m'a splika, nos ta traha den prevention. Bo no ta bai haya un return den 4 aña. No. Dus einan kaba e ta ku bo no ta popular e ora serka nan. E ta gewoon difísil. I kiko ta pasa, no pa nada. Kuater hende, bo tin ku hinka bo tempo den algo ku ta rendabel. Dus kiko nos a kuminsá hasi, traha riba area mas fuerte ku nos por, traha pesei nos por a sigui breid uit mas trahadó. Pero nos a focus riba quality, nos a focus riba kon komunidat mira nos, ora bo drenta, kon bo ta sinti, nos no tin plaka, nos a just re-strategize, usando nos fondonan di un otro manera, ku nos ta laga vooral nos target group ku ta hoben, sinti mas comfortable ku ta posibel. Kual ta e environment mester ta beyond. E experience pa nan mester ta beyond. Nos mester ta no, nos mester ta on pa ku nos game ku nos ta hungando pa ku e hobennan. I e ora kon nos a ripará esei ta funshoná pa nos, jammer genoeg, pero lokalmente nos no ta haya e sosten. Nos a kuminsá traha hopi on an international level. Nos a kuminsá traha ku United Nations, nos a kuminsá traha ku IPPF, nos a traha ku Rutgers, nos a traha ku Amaze.org, ku ta e parti di education, nos a traha anyway, riba un platform internacionalmente hopi mas amplio, awor ku nos ta trahando ku IOM tambe, pa nos por mustra, pasobra hopi bia e fondonan si tin fondo pa SRHR. Vooral awor ku despues di COVID, e ta hopi importante. Anto pesei nos a kuminsá switch tur nos reports nan ta na ingles, tur nos ta hopi transparent. Dus financial wise nos ta hopi transparent ku nos jaarrekening nan, tur nos kosnan ta on point pa una bes tin kualke project na infonan ku nos por grab. Nos tin IPPF tambe ku ta feed nos esey, ku ta support nos den esey. Paso ya, meanwhile, komo un member nos a logra di posishoná nos mes hopi bon pa ku nan i nan sa ku nan ta laga nos represent e, kon ta bisa, e region ku nos ta den hopi mas. Dus nos ta haya hopi mas opportunity. Bijvoorbeeld, awor mi ta kontando Gislin promé ku drenta aki den, mi a haña yamada di IPPF, ku tin un youth forum di CSI na Jamaica den 3 siman i nan ta approaching a nos pa ta un panelista den full region. Nice. Entonces, mi kolega no ta aki nan, Jonathan, ku ta manage esey, pero e ora, bo m'a kore, mi ta bisa, m'a kore yama Jonathan, i Jonathan, bo ta on, pasobra, ta kiko ta pasa, bo nan kier e experience i nan wordo traspasá i hopi biaha, no pa nada, bo ta haya hopi info tambe ifo. Kiko ta ongoing ifo nan den diferente area di nos trabou. Kon nan ta pak e aan, kiko nan ta hasiendo pa ku esey. Dus tempo di COVID, tempo di monkeypox, ku bo me afia tempo di monkeypox, ku e tendensia e ta transmitibel seksualmente. Ki bo tin ku tene kuenta kuné, kiko ta richtlijnen nan, kiko nos mester sa ora ku informashon e yega. Dus nos, kon ta bisa, e contact ifo ta hopi importante i atrobe pa mi por sum it up, Carolina, esey trahando ku international partners. A improve nos quality asina hopi, mi por bisa di e team chikito y di locual cu nos ta brinda na e comunidad, cu mi ta bisa mi ta toch contento cu nos a re-strategize, pasobra tin ora bo ta keda manera, ah, bo no ta haya fondo, dus si bo no ta haya fondo kinan, mi ta gewoon sinta wara te ora e yega of te ora cu tin placa. So si no e ora mi no ta haci nada y mi ta kere ya tumando un otro houding mas proactivo, pasobra bo sa cu bo comunidad tin necesidad, pasobra nos ta wak e, nos ta scuch'e. Y con bo ta bay react riba esey? Ki ki nos ta bay bisa hendenan? No, no tin fondo, nos ta por yuda boso, no tin fondo, nos ta bay cera djes osor di merdia pasobra e placa ta yega net pa e e Pa nan tiki traha part time, trahadónan te ora ey tur locual cu ta despues ta overtime. Nos no ta paga over, dus bo no por haci e tipo di coni, e ta e realidad. Pero bo no por bisa bo comunidad esey. Dus con abo ta bay traha pa bo juist mehora e servicio y e producto cu bo ta trece sin cu bo ta keda eigenlijk, ja, perde energia na locual cu bo sa cu no ta bay invest den bo. E ta fastioso. Y Pero bo ta ta realidad. comprende, bo ta comprende. Pasobra e parti curativo toch no pa nada ta hopi mas fuerte den nos comunidad. E bo ta acepta esey y ta ok. Pasobra tin hopi instancia y tin hopi instancianan cu ta den necesidad. Pasobra tin hopi, mi ta bisa, issuesnan social cu y tambe riba e area di salubridad mes cu mester di atencion. E no ta cuestion cu nos ta bay mane ey no, nos nos mester mas of nos ta mas importante cu boso. No, it's not the way it works. E ta gewoon purbando di yuda bo mes pa bo por serve bo community miho cu bo por. Ami ta super impressed. I absolutely love this conversation. Ami ta bay genuinely keep boso team in mind. Anto ami ta sinti cu Famia Planea por haci un masterclass pa hopi organisacion na Aruba. Echt, si mi djis scucha con Bos ta papia anto kon bos ta perceive challenges nan y kon bos ta bay om cu situacionnan echt kudos to you all for the work that you do anto kon bos ta posiciona boso mes tambe echt mi ta again manera mi a menciona e ta un organisacion cu op zich mi ta tin un positive perspective toe anto mi ta ta hayele nice pero awoki I mean, mi ta gewoon in love cu Famia Planea Aruba. So, pa e organisacion of whomever e foco a scucha, I do encourage you, even si bo ta sinti cu maybe you're not in direct need of any of their services, sera conoci cu nan, bai riba nan website, mi ta haña boso website ta Hopi nice pa traha ku nele, esei tambe ta algo ku mi ta haña annoying ora ku bo ta bai un website i e no ta accessible. Bo tin un super accessible website, so check it out. Anto spread the word and if you wanna be part of something meaningful, I think you should reach out. Echt. Kudos to you. Thank you so so much pa boso time pa bin kinan y conversa cu mi riba un manera hopi leuk. Mi echt enjoy e conversation aki. Jammer cu nos tin cu wrap it up. But I would love to do a follow up for asi tin cosnan mas specific pa nos dig deep riba dje. Mi ta kere there is endless things to talk about when it comes to these topics. Si. Thank you. Echt, danki, Hopi danki. danki pa e invitation. Hopi, hopi danki, sí. Y mi ta kere nos tin hopi tema mas cu nos Sí, por sigur. conversa. Whatever it is, bo sa con pa contact nos. Manera tur ora nos ta bisa, si bo tin un pregunta, bo por yama nos anytime. Message nos via Facebook of Instagram. Cualkier pregunta cu por tin, no tin un pregunta cu nos no a yega di tende. Dus nos ta open about it. Y nos ta wara e invitacion pa e next one. Yes, yes, yes. Awesome. All right. Thank you to everyone who tuned in. I hope you loved this episode as much as I did. E episode aki tambe ta available mañan riba Apple Podcast and Spotify. So share with those that are a little busy and maybe cannot sit down and watch, but they can listen in their ears, right? Ami ta un podcast listener. Mi mes no ta watch. Cosnan, mi ta leuk persona cu si ta watch. Pero thank you so much. Again, thank you so much to Soppy Mac Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to my awesome sponsors for making these conversations possible. Thank you to Lenny Boutique, to Pro Frame, to Neutrogena, and Tropic LA. Also, a reminder, my birthday is on Friday. I still have two birthday giveaways going on. I had a question on Instagram today. So go check it out so you can still win. Last week we had some fun prizes. Mi casi no kier a raffle a Steve Madden shoes because I wanted those for myself. But anyways, so we did that. So there are fun prizes this week again. And of course, Learn and Win Wednesday. Mi ta puntra un pregunta based upon this episode. And if you get it right, you also get to win a prize. Thank you so much. I will see you again next week. And be safe. Bye. Bye. Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un biaha mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba, nos ta cerca di bo. Subway. Swing Masters, organisando events, conferences of weddings, mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of flat screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters.